Jesu Kristo ni mungbai norok sotono o video lamsogo hangang khakayo Kaitorni khairokma tei subama bai norok sotono kahamno tongbai na hanai aw phajiseng tini o video kaini topic ti serenglayano. First hingake the person of God, second hingake the natural attributes of God. Sengsina nango ti bujina nango God eba Kaitorno tei soi elem eba simung seng elembak eba ke Bible o simi simano. Phari seng nanyai the person of God eba ke Kaitor Sakphang. Ang pula elembak tangsa khok tangnai ek Judas eba ke lamrima 3:14. Kaitor musino hai hini saka angno bo musino saka angno nono rohoro hini Israel lokno sawite. The person of God of first point hingke his personality bo Sakphang bahai. Elembak purnai Jeremiah 10:10 fia subrayungle kubui Kaitor bo ongkha gathang Kaitor tei mol prumni bugra bo zolima bai bangla phayo bini zolimano dopharok soi manya hini saw. Seng Jisuno bisas khayu hinai rok seng Christian hinjangnai rok seng je Kaitorno khulum o Kaitorle kubui hini saw. Bo kubu gathang hini saw bo kathaiya bo kubui kubu gathang hini saw. Tei mol prumni bugra hini saw bo tei bo zolima bai bangla phayo hini saw bini zolimano dopharok soi manya hini saw. Umtikeno seng 1 Thessaloniki 1 ni nanyo naikebo seng saimano sini Kaitor kubui kubu gathang hini saw. Number 2 his nature eba ke boni pokriti bahai John 4:24 saw Kaitorle folase aboni bagunyo bono surinai rok fola bai kubui bai ke ma suritai hini saw. Seng Jisuno puito khlayu hinai rok seng fola bai kubui bai ke ma surinai hini saw. Jengra ya hini saw girja thangke thangka thaike thangya ahaya hini saw. Kaitorni ke serengke serengka serengya ke serengya ahaya hini saw. Kaitorno surike surika surya ke surya ahaya hini saw. Phiaba seng bono ma surinai seng boni kathar nok tharo ma thangnai seng boni thani soi kubui bokhabai bono ma surinai hini saw. His unity bo khorok chano Kaitor hini saw te ke bo Kaitor kari hini saw. Ang polinai Deuteronomy ema ke wanyu sapima 6:4 o Israel khanadi subrayung sini Kaitor bo simise subrayung hini saw. Bo simise Kaitor hini saw Bible ni Kaitor simise Kaitor hini saw. Jisaya 44:6 wang nanyai Israel ni bugra tei bono fyoknai subrayung hai hini saw. Angno yafang angno busuk ano kari tei kubuni Kaitor krai hini saw. Sini Kaitorno puila hini saw yafang hini saw tei sini Kaitorno busuk bu hini saw. Bono kari tei kubuni Kaitor krai hini saw. Hayang o jagani nanyai 45:18 tamni hinba nokharokno snamnaisa subrayung hai hini sawo bo Sakphangno Kaitor bono hano snamo tei tago tei bono songsawo bo omono gothok ke snamya tongthani bagui se snamo bo hai hini sawo angno subrayung ano kari tei kubuni krai hini saw. Sini Kaitorno nokharokno slamo hini saw o hano bo slamo hini saw bono o hano songsawo bo hini saw bo bono gothok ke slamya hini saw gothok riu slamo hini saw tongthani bagui se slamo hini saw bo hai hini sawo angno subrayung ano kari tei kubuni krai sini Kaitorno kari tei kubuni krai hini saw. Haji seng tabuk nanyai the natural attributes of God eba ke Kaitor Saktongmarirok. Only first point hingke God is spiritual Kaitor folase hini saw. Seng elembak porinai John 4:24 Kaitorle folase aboni bagunyo bono surinai rok fola bai kubui bai ke ma surithai hini saw. Number 2 God is eternal Kaitor ongkha paiflaya hani saw. Seng Christian hinjangnai rok seng je Kaitorno khulum eba suriu jong boni kuno jengmung bukrai eba ke boni kuno paimung bukrai hini saw
bo paiflaya hani shaw sing elembang nani lobmo 19 ni 2 hatai rok ongya sini hatai o sangsaro ning snamjak ko sini molbrum ni simi molbrum no ning se kaitor hini sao kuno phano ingya sing sikang no sini kaitor hini shaw hatai rok phano ingya ko ha rok phano ingya ko sangsar rok phano snamjak ko aboni sikang no sini kaitor molbrum ni simi kaitor hini shaw hani hai sing elembang nani 1 Timothy 1 ni 17 mol brum brum tongnai bugra bo mol brum brum borijak thung mol brum brum sing sasa angthang bo thiflaya bo nokjakya bo simise kaitor amen hini shaw mungsapano nukjagya sini snamjagya sini kaitor tongo kaitor ni segmani se kwrwi tei paimani se kwrwi bo molbrum ni simi molbrum no tongnai kaitor se aboni bagui o kaitor simi no molbrum brum ni kaitor bo thiflaya kaitor se bo molbrum brum borijak thung tei singsasa angthun amen. God is immeasurable kaitor no sing mungsa bai phano soimanya bono sunani mungsa palibo kwrwi tei phitabo kwrwiko boni hamjakma asike kotor asike kuar abono mungsa bai phano soimanya bo bisike singno khairokha tei nakarkha abono tama bai sunai sojaknai se kwrwi kaitor no sing mapse deoimanya Kokthai 1 Kings chapter 8 verse 27 tamokhe o kaitor ningsoi o hao tongoi demanno bebak no khase nono tonna bagui chakri oimanya abon bagui ang tangmani onnok tharba bisik tornai ba kaitor no sing mungsa thairogo khawui nargi manya boni snamjak manwirok no se sing khawui nargi manya hinke tei snamnai no sing bhaike khawui nargi mannai kaitor lobjak thung hanjongni sengtebo elembak sakangi naithangnai lobmo 103 ni 11 ni simi 14 jora ang naino habai nokha salui warma suk bini paiflaya hamjakma bo bono kinai rokni bagi asuke kotor salkabai bai salthangbai salma sukhe bo sungbai sini sumsokno sakagui haksal khlaikya bo phabsa rokno khasukma hai subrayang bo bono kirinai rokno khasugo bo sungno tamokhe snamjak saoimano seng hadlei se hini bini muito tongo hini shaw kaitor sono belai keno hamjago hini shaw habai nokha salui warma suk bini paiflaya hamjakma bo bono kirinai rokni bagi asuk keno kotor hini shaw tei seng jisuno bisas khlaimani bai seng jisuno poito khlaimani bai sini sumsok bai sono belai keno haksal khlaikani shaw tei bono kirinai rokno belai keno khasugo hini shaw tei bo saimano hini shaw sengno bo bahaike slam sengno tamo bai slam bo muito tongo hini shaw han bagoni phadi sengtebo sakangai thanglai number 4 hingke God is unique hini shaw kaitor khoroksano bo haite ke bukrin shaw unique hini shaw seng porinai Isaiah eba ke Isaiah 14 ni 25 oboni bagui norok ano Sabo bai baksa ano hini Sabo bai susanai katharko khoroksa sawa hini shaw sini kaitor kathar haite ke bukre hini shaw sini kaitor no sujaknai mani o hayungo no khasaka hatola kono jaga phano kare hini shaw sini kaitor khoroksa simi se kathar hini shaw tei bo simeno kaitor hini shaw number 5 God is unchangeable hini shaw kaitor tei slaijak flya hini shaw 1 Samuel 15 ni 29 sengnai nai Israelni sengsa kaitor tatal englak te khabo slaiglak tamni hinba bo borok buya ake bini khabo slaya hini shaw Israelni sengsa kaitor tatalangi hini shaw sini kaitoro ki saphang sengra kari hini shaw seng borok ongsi seng ko khamia sengra salimani tongmano haipano sini kathar kaitor nile ki saphano saya kari hini shaw tebo khabo slaya hini shaw kaitor bo sumsokno belai kino nasri jago ni shaw tamni hinba bo borok buya hake bini khabo slaiglak hini shaw aw seng borok ongoi seng khas slaimano phiaba sini kaitor le te khas laya hini shaw Malaki 3 ni 6 tamni hinba angse subrayung ang slaijak ya aboni bagui norok o Jakobni bosong tabukbo komorui thangya kho hini shaw tamni hinba angse subrayung sini kaitor simi se subrayung hini shaw tei bo slaijak ya hini shaw aboni bagui norok o Jakobni bosong tabukbo komorui thangya ko hini shaw James ebakhe Jacob 1 ni 17 hadi sing hani hai nai joto mani kaham rimani
Joto manui soiri mani abo sukno khani se phayo ni sao. Joto manui kaham Kaitorni aroni se phayo ni sao. No khani sal tal te athukuri rokno snamnai Kaitorni aroni se phayo ni sao. Bo sakno mulpilya sal kasawai sal thangai sampli klaima tei bo sampli klaya ni sao. Sini Kaitor tei slaijak playa ni sao. Number 6, God is omnipotent ni sao. Sini Kaitor angka phanganang kuk ni sao. Porinai Jeremiah 32:27 naigi ang subrayung bebak bahan buthei ganang rongni Kaitor mungsafano khlanya bagi ani thani kutuk toda tongba. Seng je Kaitor khulom o phanganang kuk ni sao. Boni thani khlanyani kuno phano kutuk samong kri ni sao. Hanya sing porifina Job 42:2 neng bebak no khlaimano tei neng wansukti khlanya naimano khoroksa phano kasoi manya hinai ang siwo ni sao. Job oro sai dongo o Kaitor neng bebak no khlaimano ang saimano ang omo saimano neng wansukti khlanya naimani khoroksa phano kasoi manya hinai ang siwo oro sawo sini Kaitor phanganang kuk ni sao. Number 7, God is omniscient ni sao. Joto saimano ni sao sini Kaitor. Sini Bible ni Kaitor. Seng Christian hanjana ro je Kaitor no khulom bo joto saimano ni sao. Seng elembang na nyai 1 Chronicles eba ke 1 bosong 28 ni 9. Solomon no bohai hini saka neng Solomon ani sajla nini nafani Kaitor no sinidi bebak nini bukhari woi tei musungmani bai khe bono mondi bo bebak sini wansungma rokno tei songma rokno saoimano neng bono rutuk khe neng bai nukjaknai phia neng bono yakar khe nono molbrumni bagui khibiwi rohornai ni sao. Oro Solomon no sai dongo bebak nini bukhari woi tei musungma bai khe bono mondi hini sao. Bo bebak sini wansungma rokno tei songma rokno saoimano ni sao. Sini Kaitor sing joto wansungma no saimano ni sao. Tei boro sao neng bono rutuk khe neng bai nukjaknai hini sao. Sing sini Kaitor no bukhao Sabo Kaitor Sabo kubui hini wansuke phano sing mannai hini sao. Neng bono rutuk khe neng bai nukjaknai phia neng bono yakar khe nono molprumni bagui khibiwi rohornai hini sao. Hanhai pori thangnai lobmung 94 ni 11 subrayung sini wansukma rokno saoimano aborok mungsa buya hanai bo siwo hini sao. Au sing je Kaitor no khulum bo sini joto wansukma no saimano ni sao. Sini joto wansukma no saimano ni sao. Tei bo saimano ni sao. Sing Kaitor no manya pro sing Jisuni no manya pro sini je wansukma rok sini je musukma rok mungsa buya eba khe mungsa phano sukya Kaitor omo saimano ni sao. Haji hanhai sekang pori thangnai Jisaya 14:28 neng sawi manya da neng khanaya khuda subrayung no molbrumni Kaitor hani paithak jora takchen naisa bo lengjakya tei sakbelei thangya bini simung nobo naitugui pairui manya ni sao. Au sing Kaitorni simung no sing sawi mansukya ni sao. Sing naitugubu pairui manya ni sao sini Kaitor. Tebo molbrumni bugra ni sao hani paithak jora takchen nai ni sao. Bo lebo lengjakya ni sao tei bo bebo belya ni sao. Phai sing tabuk last point number 8, God is omnipresent. Kaitor kaisa jorao joto thayono tongmano. Phaidang elma pornai angnini pholani biang thangnai eba angnini buskangni biang kharnai tomongno ang nokhao kasai thangaibo arobo nengno ang gethei hao thuoyam boibo arobo nengno tongo. Tomong ang phung ani bukrang bai haksalni twijlango thangai tongoi phano arobo nini yakno aro bengnai tei nini yagra yak ano kra khe romnai ni sao. Au sini Kaitor joto jagan tongo ni sao. Sing jajapon thangtung ni sao. Hatola phano tongthong hasaka phano tongthong sini Kaitor joto jagan tongo ni sao. Sing Kaitor no khibi sing kono jaga phano thangma gala khe sao. Oro sabile
aro boni ni yak no aro bengnai tini ni yagra yak ano krak khe romnai hini saw sini kaitor singbai joto jaga tongo hini saw sing tini nailekha kaisa ke the person of God eba khe kaitor Sakphang. Number 2 hingka kai the natural attributes of God eba khe Kaitor Saktongmarirok. Poito khlainai rok norok Jisuni kari biyang thangnai hini tong. Norok hatolao thangi bo nokha sakao thangi bo aro sing Kaitor Boni malainai hini saw. Hani bagono phaji sing Kristo no subra hini songui phaikya ba boni Bisingtwi no sakno songsalayano. Tei poito no krak khe romui tonglayano tei boni phainani salno bono khulumani bai tei surimani bai nasingui tonglayano. Jotono hambai Kaitor norokno hamari khlaitung. Amen.